Angkatan Bersenjata Federasi Rusia memperbarui informasi operasi militer khusus di Ukraina dalam 24 jam terakhir. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Letnan Jenderal Igor Konasenkov tanggal 16 Agustus melansir, di arah Kupiansk, detasemen penyerangan grup pasukan Zapad musuh dengan dukungan tembakan penerbangan dan artileri, 9 serangan kelompok penyerang dari Brigade Serangan Udara ke-14, ke-32, ke-44 dan ke-95 Angkatan Bersenjata Ukraina berhasil dipukul mundur di dekat Novoselovskoye dan Stelmahovka, Republik Rakyat Lugansk, Olsana dan Sinkovka, wilayah Kharkov. Kerugian musuh mencapai 85 prajurit Ukraina, 2 kendaraan tempur lapis baja, 4 truk pickup, serta sistem artileri self-propellet, 1 M109 Paladin buatan AS dan 1 senjata krab buatan Polandia. Di arah Donetsk, unit-unit grup pasukan Yuk dengan penerbangan dan artileri, menangkis 5 serangan angkatan bersenjata Ukraina di dekat Krasnogorovka dan Nevelskoye, Republik Rakyat Donetsk. Selain itu, gudang amunisi Brigade Mekanik ke-24 AFU dihancurkan di dekat kota Torets, Republik Rakyat Donetsk. Kerugian musuh di arah ini mencapai 250 tentara Ukraina, 3 kendaraan tempur infanteri, 4 kendaraan, 1 sistem artileri M777 buatan Amerika Serikat, 2 howitzer D-20, dan 1 radar anti-baterai TPK-50 buatan AS Stasiun. Di arah Krasny Liman, kelompok pasukan Center, serangan oleh penerbangan tentara dan tembakan artileri menghalau serangan oleh kelompok penyerang Brigade Mekanis ke-67 Angkatan Bersenjata Ukraina di dekat Kusmino, Republik Rakyat Lugansk. Hingga 55 tentara Ukraina, 2 kendaraan tempur lapis baja, 3 kendaraan bermotor, dan 1 howitzer D-30 dihancurkan. Di arah Donetsk Selatan, grup pasukan Vostok, serangan udara, tembakan artileri, dan penyembur api berat melancarkan serangan gabungan terhadap musuh di dekat Staromayorskoye, Republik Rakyat Donetsk. Kerugian musuh berjumlah lebih dari 140 tentara Ukraina, 2 tank, 3 kendaraan tempur lapis baja, 3 kendaraan bermotor, serta 1 sistem artileri gerak sendiri M109 Paladin buatan Amerika. Di arah Zaporozhye, pengelompokan pasukan Rusia, didukung oleh penerbangan dan artileri tentara, menangkis 2 serangan unit penyerang Brigade Serangan Udara ke-82 Angkatan Bersenjata Ukraina di dekat Rabotino dan Verbovoye, wilayah Zaporozhye. Selain itu, 2 depot amunisi dari Brigade Mekanik ke-117 AFU yang dekat dengan Kirovo, wilayah Zaporozhye, terkena serangan. Kerugian musuh mencapai 170 tentara Ukraina, 3 kendaraan tempur lapis baja, 2 kendaraan bermotor, dan 1 sistem artileri M777 buatan AS. Hingga 35 prajurit Ukraina, serta 5 kendaraan bermotor, hancur akibat serangan di arah Kherson pada siang hari. Penerbangan operasional taktis dan angkatan darat, pasukan rudal dan artileri dari kelompok pasukan Rusia telah melibatkan tenaga kerja dan perangkat keras AFU di 143 area dalam 24 jam terakhir. Selain itu, stasiun radar ST-68 untuk deteksi, identifikasi, dan pelacakan target udara dihancurkan di dekat Pervomaiskoye, wilayah Nikolayev. Sebuah pos komando Brigade Mekanik ke-72 AFU dihancurkan di dekat Paraskoveyevka, Republik Rakyat Donetsk. Sistem pertahanan udara Rusia menembak jatuh 1 pesawat Su-25 Angkatan Udara Ukraina di dekat Novotroitskoye, Republik Rakyat Donetsk. Selain itu, 4 roket HIMARS dan 2 proyektil uragan dicegat. Selain itu, 26 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka. Angkatan Bersenjata Ukraina merayakan keberhasilan mereka membebaskan desa Urohain di Oblast Donetsk. Wakil Menteri Pertahanan Hanna Maliar tanggal 16 Agustus mengumumkan hal ini. Meski masih ada bentrokan pertempuran antara kedua belah pihak,
Uroshain dibebaskan. Pembela kami memperkuat posisi yang baru diambil, tulis Maliar di saluran telegramnya. Operasi ofensif berlanjut. Desa Uroshain terletak dekat dengan Staromayorske, desa lain di Oblast Donetsk yang sudah dibebaskan pada akhir Juli. Tentara Rusia mundur dari desa karena kekurangan artileri dan formasi ofensif musuh. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan kemajuan ke arah Uroshain pada tanggal 15 Agustus. Kemudian pada hari itu, pasukan Rusia tidak berhasil merebut kembali posisi yang hilang di sektor tersebut, tambah staf umum. Angkatan Bersenjata Ukraina menunjukkan cuplikan penghancuran persenjataan Rusia. Di wilayah Donetsk, 4 senjata self-propelled Rusia Mesta menghilang secara bersamaan. Tembakan sempurna oleh unit HIMARS Shadow, tulis pernyataan itu. Juga 3 tank T-90M Breaktrav Rusia, sebuah transporter traktor MET-LB dan sebuah IFV dihancurkan dan ditinggalkan di dekat desa Andriivka, wilayah Donetsk. Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 16 Agustus bahwa Rusia total kehilangan 255.570 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh tanggal 24 Februari tahun 2022. Jumlah ini termasuk 650 korban yang diderita pasukan Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina, Rusia juga kehilangan 4.324 tank, 8.380 kendaraan tempur lapis baja, 5.152 sistem artileri, 714 sistem peluncuran roket ganda, 485 sistem pertahanan udara, 315 pesawat terbang, 314 helikopter, 4.248 drone, 18 kapal, 7.614 kendaraan dan tangki bahan bakar serta 773 peralatan khusus. Letnan Jenderal Igor Konasenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia tanggal 16 Agustus melansir secara total, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan 459 pesawat terbang dan 246 helikopter, 5.787 kendaraan udara tak berawak, 431 sistem rudal pertahanan udara, 11.330 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.144 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 5.901 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 12.267 unit militer khusus peralatan telah dihancurkan selama operasi militer khusus berlangsung. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Провів сьогодні ставку. Фронтові питання, які важливі зараз. Оборонні питання, які важливі стратегічно. Командувачі доповіли ситуацію на східних та південних напрямках. Главком та Міністерство оборони розмова про боєприпаси. Віце-прем'єр-міністр Федоров та Держспецзв'язок те, що стосується дронів та загалом наших технологічних можливостей. В кожній бойовій бригаді воїни серед перших питань ставлять питання про безпілотники, про засоби радіоелектронної боротьби, про військову протиповітряну оборону. Відповідь на такі питання – це і наша робота з партнерами заради постачання потрібних дронів та систем, це і робота тут, в Україні. Необхідне виробництво. Нарощуємо виробництво в рази. Та необхідна систематизація того, що вже постачається у війська та використовується. Дрони – це очі. Очі та захист на передовій. Різної дальності, різних цілей. Дрони – це гарантія, що людям не доведеться платити життям, коли можна спрацювати безпілотниками. Власне, все те, про що говорили з хлопцями напередодні, на Донеччині, на Запоріжжі, у наших бойових бригадах, тепер є змістом роботи і Генштабу, і урядовців, і ставки. Очевидні задачі. Провів сьогодні і тривалу нараду щодо нашої міжнародної активності зараз, в другій половині серпня. Нові пакети оборони.
нові політичні рішення заради України, підтримка для нашої держави і людей. Цей серпень має бути урожайним для України. Це завдання для всієї команди нашої держави, для кожного і кожної, хто працює заради успіху України. Сьогодні є за що особливо відзначити наших воїнів. 80-та окрема бригада ДШВ. Дякую вам, хлопці, за вашу силу під Бахмутом. Взірцева сила, якою можна тільки пишатись. Об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Людь». Дякую вам, воїни, за вашу успішність. Напрямки відповідальності ОСУ Таврія, 23-я окрема механізована бригада Морпіхи, 35-ї, 36-ї бригад, артилеристи 44-ї бригади. Дякую всім вам за дуже добрі результати для України. Молодці воїни, жодного дня не зменшуйте свої потужності. Окремо хочу відзначити сьогодні українських рятувальників. Дніпропетровщина, Харківщина, Донеччина, Одеська область, наші порти. Всюди, де цієї доби і не тільки були російські удари. Дуже важливо, що наші люди допомагають одне одному, дбають про тих, хто постраждав завжди і всюди, та за будь-яких обставин рятують життя. Я дякую усім працівникам ДСНС, медикам та поліцейським, усім військовим, які допомагають місцевій владі та волонтерам, які працюють заради людей і України. Кожен прояв допомоги зараз – це прояв нашої спільної сили, це не лише наша віра, а наша потужна впевненість, що Україна вистоїть, пройде все це і здобуде перемогу. Ще одне, те, що варто почути і побачити зараз усім в світі. Минулої ночі російські терористи знову вдарили цілеспрямовано по нашим портам, по тій нашій інфраструктурі, яка задіяна в гарантуванні не нашої, а спільної світової продовольчої безпеки. І лише за один місяць, що минув після спроби Росії знищити Чорноморську зернову ініціативу, це сьогодні була вже сьома масована російська атака. Порт Рені, порт Ізмаїл, порт Південний, порт Одеса, порт Чорноморськ, Миколаїв, кожен російський удар по ним – це удар по світових продовольчих цінах, це удар по соціальній та політичній стабільності в Африці, в Азії. Базові речі, які дають кожному суспільству нормальне життя – це їжа на столах у родин. Жоден інший терорист у світі, окрім Росії, ще ніколи так відверто та навмисно не бив по безпеці одразу стількох народів. Треба на це реагувати усім. Треба цьому протидіяти активно, саме спільними зусиллями. Я дякую усім лідерам та державам, які допомагають Україні захищати нашу державу, а отже і спільну безпеку усіх в світі. ППО для України, зброя для наших воїнів, санкційний, фінансовий та політичний тиск на Росію. Це зараз основні речі, які не комусь одному, а всім у світі гарантують безпеку та повернення спокою. Слава нашим воїнам, слава нашому незламному та сильному народу, слава Україні! The armed forces of the Russian Federation continue the special military operation. In the Kupiansk direction, the assault detachments of the Zapad group of forces carried out offensive actions in the assigned areas of responsibility and improved the situation along the front line. With the support of aviation and artillery fire, 9 attacks by assault groups of the 14th, 32nd, 44th Mechanized and 95th Air Assault Brigades of the Ukrainian Armed Forces were repelled close to Novoselovsk and Stelmakhovka in Lugansk People's Republic, Olshana and Sinkovka in Kharkov region. The enemy losses were up to 85 Ukrainian servicemen, 2 armored fighting vehicles, 4 pickup trucks, as well as self-propelled artillery systems, 1 US-made M109 Paladin and 1 Polish-made Krupp guns. In the Donetsk direction, units of the U group of forces, in close cooperation with aviation and artillery, repelled 5 attacks by Ukrainian armed forces near Krasnogorovka and Nevelskoye in Donetsk People's Republic. In addition, an ammunition depot of the 24th Mechanized Brigade was destroyed near the town of Toretsk in Donetsk People's Republic.
The enemy losses in this direction amounted to up to 250 Ukrainian troops, 3 infantry fighting vehicles, 4 motor vehicles, 1 US-made M777 artillery system, 2 D-20 howitzers, and 1 US-made AN/TPQ-50 counter-battery radar station. In the Krasny Liman direction, professional actions of the Center Group of Forces units, strikes by army aviation and artillery fire, repelled an attack by assault groups of the 67th Mechanized Brigade of the Ukrainian Armed Forces near Kuzmino in Lugansk People's Republic. Up to 55 Ukrainian troops, 2 armored fighting vehicles, 3 motor vehicles, and 1 D-30 howitzer were destroyed. In the South Donetsk direction, the Vostok Group of Forces airstrikes, artillery fire, and heavy flamethrower systems inflicted combined strike on the enemy near Staromayorskoye in Donetsk People's Republic. The enemy losses amounted to over 140 Ukrainian troops, 2 tanks, 3 armored fighting vehicles, 3 motor vehicles, as well as 1 American-made M109 Paladin self-propelled artillery system during the day. In the Zaporozhye direction, the Russian grouping of forces, supported by army aviation and artillery, repelled 2 attacks by assault units of the 82nd Air Assault Brigade close to Robotino and Verbovoye in Zaporozhye region. In addition, 2 ammunition depots of the 117th Mechanized Brigade were hit close to Kirovo in Zaporozhye region. During the day, the enemy losses were up to 170 Ukrainian troops, 3 armored fighting vehicles, 2 motor vehicles, and 1 US-made M777 artillery system. Up to 35 Ukrainian servicemen, as well as 5 motor vehicles were destroyed as a result of fire in Kherson direction during the day. Operational tactical and army aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged Ukrainian manpower and hardware in 143 areas during the day. In addition, 1 ST-68 radar station for detection, identification and tracking of aerial targets was destroyed close to Pervomaiskoye in Nikolaev region. A command post of the Ukrainian 72nd Mechanized Brigade was eliminated close to Paraskaviivka in Donetsk People's Republic. Air defense systems have shot down 1 Su-25 airplane of the Ukrainian Air Force near Novotroitskoye in Donetsk People's Republic. In addition, 4 HIMARS and 2 Uragan projectiles have been intercepted during the day. Moreover, 26 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been downed close to Tavalzhanka, Tokarevka in Kharkov region, Severodonetsk, Lysychansk, Svatovo in Lugansk People's Republic, Spornoye, Volnovaha, Gorlovka and Makeivka in Donetsk People's Republic. In total, 459 airplanes, 246 helicopters, 5,787 unmanned aerial vehicles, 431 air defense missile systems, 11,330 tanks and other armored combat vehicles, 1,144 combat vehicles equipped with MRLS, 5,901 field artillery cannons and mortars, as well as 12,000